birthday to you. Happy birthday, 'cause you're awesome. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lola Ima! Wish you good health and more birthdays to come. See you soon, Lola. See you this January. Yeah. With August. Hi Lula! Happy birthday! I miss you Lula. Ang wish ko sa imo kabay pangatagaan ka ni Lord sa maayong halawas firme kag madamo pagig na birthday para kakita ay kita pagpauni ko. Also to Tita Myrna, happy birthday Tita. May you have many happy returns on your significant birthday. To all my titos, my papa and titas there, my nieces, Merry Christmas and Happy New Year. I miss you all guys. Hope to see you soon. Happy birthday, Lula! Wish you good health and long life. See you next month! Happy birthday, Nay! Sa Angel ni. Ang sa una na sugo magbakal pandesyon sa arin ang sa Qatar, the Torch Tower. God bless. Full tako na makapuli ko kay Malagaw ta. Happy birthday, Luwatan Tita Marna. Happy birthday. Miss you all. Hi. Happy birthday, Lola! We love you! Malapit na kami umuwi, yung mga January. So, Happy birthday, Lola Ima. We wish you good health and more birthdays to come. Merry Christmas and Happy New Year from Pistoia family. Pistoia More family. birthdays to come. Yay! Happy birthday, Nanay. We love you, Nanay Ima. We miss you. See you next month. We love you. Nanay, happy birthday. Amo man kay Manang Myrna. Nanay, I love you with the love of the Lord, Nanay. Ang wish ko lang sa imo, Nay, nga tagaan ka sang maayong nga lawas sang Ginoo. And abundant blessing, Nay, sa imo nga lawas. Nay, salamat gid sa pag-atipan mo sa amon. Salamat gid sa imo nga love nga ginahatag sa amon. Gina-appreciate kinanamo, Nay. Kag amuman kay Manang Myrna, ang wish ko nga more abundant blessing and good health man Manang Myrna. Kagapangayog ko pasalamat sa tanan kong mga uto dira sa Pilipinas, kay Toto Ede, kay Toto Pindok, kay Toto Saldi, kay Ronnie, kay Osting, kay Inday Tiray, kay Maria Fe, no nga sa pagbulig nyo kag pag-support kay nanay sa pag-atipan sa iya. Damo-damo gito nga salamat sa inyo. Kay gabi nuligay kita, amo na ang nami lang gid kay gusto nga buligan natin sa nanay nga ipakita naton sa iya ang aton nga love kay nanay. Kag